Lentamente, despacio. Aquí dando clases por Bosques de San Sebastián. Los que viven por aquí. A ver quién reconoce sus mercados. Aquí con mi alumno. ¿Quieres que te saque yo la cara? Ahí está mi alumno. Está tomando clases. Es su clase el día de hoy. Y ya anda manejando sobre las vialidades principales. ¿Sale? Cambio de velocidades. Sale muy bien. Cambio. ¿Qué calificación le dan a este muchacho? Del 1 al 10. Más espacio. Por aquí, por las vías del tren de Bosques de San Sebastián. Está, ¿verdad? Aquí te paras para que no te cueste trabajo. Bien, ya nos tocó el verde. Fíjate, el micro le costó trabajo ir. Para cuando vea el video de tu papá. Muy bien. Solo andamos aquí por el U15. La gente que conoce este rumbo. Ahí está la ruta 52, el U15. Ahí está el cerro de Amalucan. ¿Qué tienes que hacer cuando estés parado? Cambiar primero. Eso, muy bien. Va a tocar avanzar. Avanzaré despacio. Muy bien. Cambio de velocidad. Bien. Despacio. Avanzaré. Cambio de velocidad.
vamos a cambiar de carril ahorita porque vamos a dar vuelta a la izquierda. Fíjate que no había carros del lado izquierdo.